Heri Sranan breiti. Heri Sranan de tevreden nanga a prestatie san a man lever. Dati un doro Gold Cup. Èn efu yu luku Sranan voetbal, dan bijna sma no ben wani go moro ini stadion fu go luku Natio. Wat is, san na Natio? Want te Natio e plei Inter Moengotapoe, Robinhood, den tra voetbalteam, dan e druk moro wan Natio. Dati wani taki sma no ben e go luku. Want den ben feni taki libi no de ini a Natio. Èn efu a man gi libi, a man sorgu taki sma e gridi fu kon ini a stadion fu kon luku den boi, dan yu mus warderi a pisi dati, yu mus teri a man tapu a gebied dati. Yu sabi? Omdat Corée, winsi fa yu o drai en kon, drai en kon, a man gi libi na bal na Sranan. Dan mi e yere tra man e taki moni lasi, miljoen lasi. Miljoen no lasi. Omeni miljoen Messi e kisi wan yari? Efu yu spen 1 miljoen, dan san? Yu no doro, ala den tra kondre srefi e poti moni tu fu kan doro WK. Ala den tra kondre srefi, Haiti, winsi fa a e pina, ma a man e poti moni owktu fu ben kan tron Gold Cup kampioen toch. Ma a no lukt den man, ala man drai go na oso baka. Un no yere taki den nanga trainer kisi trobi. Èn wan sani owktu mi feni feri. San a bestuur fu SCB e go du na buitenland? Ik heb geen, mi no abi no wan probleem nanga SCB. Mi e ondersteun den altijd, ma a pisi tori disi mi no man ondersteun nanga den. San yu e go du nanga a coach na buitenland? San yu e go du nanga den speler ini wan hotel? Dan a speler e si yu e go shoppen, yu e bai Gianfranco, yu e bai Moschino, yu e bai Gucci, Louis Vuitton, yu e bai bun diri parfum. A speler e kisi kande wan 1000 dala, ma a e si taki yu e bai sani fu 4000 dala. Fa yu wani a man plei? Tan dya na Sranan, leki voorzitter fu a bond, leki bestuur fu a bond, dan yu e ondersteun afstand. Mi no denki a voorzitter fu Brasyon voetbalbond e reizen nanga den man te den e reizen. So den boi no man plei. Yu sabi, mi e yere den sani, ma bepaalde sani yu e hori yusrefi. Ma Corée na wan man san de meki wan fout, fosi yu bedank. Efu yu abi wan frow ini oso, san e bori gi e wasi yu krosi. Efu yu o yagi a frow poti na strati, ma wan trawan fosi. Anders yu abi bunbun probleem. Èn mi de zeker den no abi trawan now, den mus go suku, den mus go shoppen fu suku wan, dan den o poti wan Sranan trainer. San un lontu nanga den dya omeni yari kba, san e poti den famiri nanga den neef nanga den omu fu den e plei. Dan den o poti wan Sranan man dya baka, dan un o saka baka, un o degradeer. Go na gron, un o saka go na gron helemaal baka. Dan yu o si taki a bal o kon saka baka helemaal na Sranan. Sanede meki mi taki a bal ben opo? Mi abi noti toch.